Madaniyatun di surat Nisa Madaniyah mi'atun wa khumsun 100 lan 5 au situn au 10 ayat utawa pokoke 105 atau 106 atau 107 Bismillahirrahmanirrahim ya ayuhan nas ya ahla Makkah ittaqu wa sira kabeh rabbakum pengiran ira kabeh iku baru tegese siksane rabbakum Bian tuti gambare ento takwa sira kabeh ing robbaku. Alladzi rupane dat khala kang gawe sapa ladi kum sira kabeh min nafsin saking awawan wahidatin kang siji. Wa khalaqa minha zawjaha. Lan gawe sapa Allah minha saking nafsin wahidah. Zawjaha ing bojone nafsin wahidah. Wa batta lan nyebar sapa Allah ya farroko tegese nyebar sapa Allah wa nasyara lan ya tegese nyebar min huma saking nafsin wahidah lan zaujah nyebar rijalan ing pira-pira wong lanang kasiron ingkang akeh wanisa lan pira-pira wong putri wong wedok wattaqu lan wedya sira Allah ing Allah alladzika tasa aluna kang gawe jaluk-jalukan sira kabeh tata sa'lu atase gawe jalu-jaluan sira kabeh bihi kelawan Allah fima kula waca sarai fima ing dalam perkara kamu memintakan Tuhan melibatkan Tuhan fima ing dalam perkara benakum wa ing dalam antarane sira kabeh melibatkan Allah dalam hal yang ada di antara kamu khaifu yaqulu sekirane ngucap sapa ba'dhum sebagian ira kabeh libatin maring sebagian as'aluka billah as'alu nyuwun ingsun ka ing sira billahi atas nama Allah wa anshuduka billah lan njaluk ingsun ka ing sira billah atas nama Allah ini biasanya yang Arab kalau memohon sangat itu melibatkan Allah misalnya yuk tulung wong as'aluka billah wa anshuduka billah wattaqul arham wal arhama lan wadiyo sira ing rahim wattaqul lan wadiyo sira al arhama ing rahim Wedi antak ta'uha yang to ngetok sira ing arham. Kamu tuh harus khawatir putusnya hubungan rahim. Wafi kiroatin yang dalam kiroat dijari kelancir atfan kronotin atap lalat domir yang atas itu domir fi bihi yang dalam lafad bihi. Jadi wattaku wa halladzi tasa'aluna bihi wal arhami. Sebagian kiroat wal arhami rupa ataf tengene domir bihi. Wakaru lan ana sapa wong Arab kuwi antara saduna iku padha saling njaluk tulung sapa Arab di rahim lan rahim. Inna wa satuna wa kana ana sapa wali ing atas sira kabeh raqiban iku zat sing raqib sing reksa. Iku lho tak nerangno menyangkut silaturahim meskipun ini nak wong sekuler ra setuju utawa wong modern gak setuju. Nak rata-rata ulama itu gak seneng yatim piatu yayasan. Ulama sing tapi sing ora krana medhit. Jadi menyumbang yatim piatu itu baik. Tapi kalau menciptakan yayasan rata-rata nak ulama bukan senang, ulama kuno tuh. Karena akan tercerabut dari keluarga. Jadi misalnya ngeten, kula mati, anak kula yatim. Nah cara fikih kan karuan urutan kewajiban, yaitu ke saudaranya bapak. Karena al-am bimanzilatil ab, berarti kembali ke saudara saya, kakak saya atau adik saya. Jadi Allah itu sudah bikin tahapan, bikin fase hidup itu jelas. Misalnya Romanto mati, itu akhul abdul bapak itu bertanggung jawab am. Begitu juga menyangkut wali. Nah, ketika ada modern yang baik, memang baik yayasan yatim piatu. Bocah yatim tercerabut ke akar keluarga, itu terus di yayasan. Nah yayasan kebenaran mungkin lumayan, tapi mau lumayan toh. Andai kan baik saja itu statusnya mau lumayan, tidak sampai baik. Karena apa? Nanti anak ini kalau besar, itu dendam dari keluarga ini. Pak D, Pak Ali, ya di rumah. Pak D ini orang rasa itu ponaan, gak ditanggung jawab. Itu waktu gali santri soleh nakalan. Dakwai wong liya semangat, dakwai keluarganya rahasia. Keluarga ini mesti orang pernah tua, pernah keluarga. Padahal dengan demikian terjadi qatul arham. Kami jadi kalau ini masalah-masalah yang enggak populer pada zaman akhir tapi tetap ngomong. Jadi jangan sampai kita ini qatul rahim. Qatul rahim masalahnya macam-macam. Iya, nak mulang ponakane rapati BD.
Mergo ponakane di bapak lah, bapak itu sing kita tanah mbek bapake. Kuwi sunah kiai sehingga nak ngalimno santri sukses, ngalimno ponakane ra iso kiai. Mergo ponakane ra kasuse ndekne, rupa-rupane rebutan tanah mbek bapak nang ndi-ndi. Jadi kita wis markai tenan adat-adat gitu. Jadi hukum-hukum baku Quran kalau silaturahim sudah hilang. Ini semua tenis inallah dari Cina adatnya pun ngoten. Paham? Jadi ini kudu mau sampean ra iso nglakonilah tapi kudu eling-elingi hukmu wa. Jadi kudune yatim iku akul ab. Meskipun wali nggih ngoten, nek bapake mati waline pindhane mbae. Misale bayar ana kabeh ra dhuwure bapake. Ketika tercerabut anak yatim ini ke yayasan itu potensinya paling tidak tercerabut saking napa? Keluarga. Paham? Selain hal-hal yang sifatnya teknis, misalnya pendewasaan itu dimulai dari hal-hal yang kecil, dilatih nyapu, dilatih masak, dilatih tanggung jawab dengan proses urip. Yayasan agak ono proses ngono, formalan kabeh. Wis sesuk jatah mangan sakmene, sore sakmene wae sekolah. Paham? Jadi asli syariat Allah itu urutan rahim yang dipakai. Tapi apa ya konsekuen? Artinya konsekuen ini saat kita mati pun dulur jadi hak waris gitu loh. Jadi konsekuen, jadi hukum sudah diatur sedemikian konsekuen gitu. Artinya ketika yatim ya panjen dulur nanggung. Tapi konsekuen yang mau yatim lana, ya untuk hak apa? Warisan akhirat termasuk di hak waris. Paham ya? Ulun sering diceritani kayak gitu sepuluh nanti kalau ini. Kue nak cara yatim piatu biar rata-rata kiai kuno itu buatan apa? Buatan serem. Di pulau menangi mas berzaman Mbak Hamid Bedowi dan Yayasan Yatim Piatu neng Lasem Ngarmanto. Itu reaksi gigi sepuluh rata-rata negatif. Artinya sebelum kerungu kasus penggelapan dana, itu wes apa? Negatif ya karena itu tadi Ngarmanto. Kearifan anak ini menggantung pada proses sosial nih komunitas keluarga. Tak benten tanggung jawab yayasan sampai sebagai Pak Le, Pak D. Paham ya? Jadi nak sakit kasih sayangnya yang proses sosialnya kan bener sekedar formalan nah. Digandeng, tidak melaku yayasan buatan itu untuk orang Suman sore itu ya wis. Lalu kalau setuju ide Yusuf Kala korban tsunami itu tidak perlu keluar dari Aceh. Karena habitat aja ya tinggal itu. Kalau mereka boleh keluar di rumah orang Jakarta, orang Surabaya, habitat Aceh itu entah gitu. Jadi mereka harus tetap di Aceh. Paham gitu. Jadi masalah-masalah kita itu seribet. Jadi kadang ada masalah yang secara modern itu baik, tapi sebetulnya itu mencerabut dari akar. Kembali kayak masalah modern pondok jadi yayasan itu ya rumput. Itu tadi. Ketika jadi yayasan itu kaitannya itu lembaga. Kalau lembaga mulai zaman Nabi Adam sampai sampai kiamat itu kaitannya prosedur. Jadi namanya lembaga itu urutannya ya terakreditasi, diakui, terdaftar sampai kepengen disamakan. Artinya urutannya selalu lembaga. Sementara anak lembaga agama, pondok atau dai ilawah, atau istilahnya pondok itu bahasa Jawa. Nah dai ilawah urutannya kan buatan ngoten. Wong abangan ditobat no, sekedar tobat iman sampai tobat sholat, sekedar tobat sholat sampai tobat haji, tak terus itu. Gitu juga sama orang Islam medit jadi lomo, Islam belum haji nas, wah kan. Jadi institusi agama yang diambil alih oleh lembaga modern itu buahnya, tapi kita tidak merasa dosa. Jadi minggu orang ketoro, saya kok pondok gontar, oke modern kita bangga, tapi tetap ada institusi agama yang dimenggokkan, dibelokkan, karena urutannya itu tadi. Misalnya Rumanto ben modern sih, ini gue alhamdulillah saat ini pun akreditasi. Ya saat ada sedikit Banawi saya keluar nyebut jeneng terpaksa. Urutan terakreditasi, mudah terdaftar, mudah diakui terus disamakan. Tahapannya itu. Ketika tahapan dai cara Allah, kalau balik cara Allah. Oh, ibu di saya Kristen saya ingin mualaf tak rumah. Oh, saya kira sekedar mualaf wis gelem sholat. Oh, saya kira sekedar gelem sholat wis gelem kaji. Malah wis dai. Jadi tahapan-tahapan versi agama tetap terengkuh oleh lembaga modern. Jadi nanti itu di Indonesia atau dimanapun banyak lembaga modern atas nama Islam, tapi tahapannya sudah tidak Islamnya itu. Tapi prestasi-prestasi modern itu. Paham gitu? Tapi kan juga lembaga modern ini kalau cerita dong, mau terus gede. Oh soleh markayu ya kacau. Gak aku trauma, aku saya tidak bisa terima soleh Mustafa bareng gak iso. Ini urusan publik. Nak sholat ya urusan
Mbak pangeran dhewe anu susu entek-entekno. Urusan publik gak iso komentari publik. Kudu konsekuen gawe alternatif. Gak iso nggih fardu kifayah kan masalah bersama gitu. Taman saya pikir, jadi target agama lah, itu tetap diambil alih lembaga modern. Karena itu tadi contoh termudah pondok, yang kita tahu langsung, nggak pengamat kita tahu langsung. Berpondok mulai modern, mesti yang dibicarakan tuh urutan-urutan statuta itu, statusnya. Ketika pondok salah dia urutan, alhamdulillah bisa begal lagi sobat. Semua ngira karuan lagi kuno, padahal untuk apa? Uang begal dari tobat ya ini untuk apa? Tapi lagi kuno seneng ngira karuan. Delok sejarah kali Jogo, Sunan Ainul Yakin sih kebanggaannya apa tuh? Nunduk nawa, begal, bangga. Pada saya kan gak iso bagang, begal lah. Padaku disamakan, tekanin menteri soalnya gak karuan. Setip gak mantep S1, udah S2, magister. Urutannya S2 kan, baru S2 gaya lembaga S3. Ya, tapi kira malah gede, itu sunat tua. Nah, yang pantasnya mau dunia orang berkembang. Jadi lembaga agama tetap target agama diambil alih. Mulane kalau sering takoi, Gus Diran modern, orang tahu kalau sawangannya modern. Aku ngalim ora kaya kowe, ora kaya markai. Ini tak contoh nih. Apa kena pondok modern terus kodak, bisa wae dilirik pengiran sini. Kok sakit tuh? Ya sebetulnya aktivitas kita untuk izzati Islam itu tidak apa-apa ya, dari segi ingin diakui, disamakan terus sampai muadalah ning Al-Azhar, sampai Mukarramah, sampai Australia, Kanada itu tidak apa-apa. Tapi lembaga agama yang asli dari pengiran kan itu benar. Dakwatun nas minal zulumati ilan nur. Wong roh kabeh nak tugas gak utama minal zulumati ilan nur. Saya ora terakreditasi ilah terdaftar kok ilah diakui ilah disamakan. Gak penting nur-nuran jenenge nur tetep. Tapi nek wis ngene kan nur-nuran. Soale targete kodang. Iya targetnya terus gitu, barang ngono kayak kuno-kuno melera kanggo Romanto. Kiai soleh lah melera kanggo, mergo ora dokter, mergo anake dhewe ra kanggo, mergo ora duwe sarjana. Ayo budi dong ngene. Mergo kanggo. Jadi korbannya ora wong liya. Sampeyan bayarin Mbak Mutila yang pengangguran ora sarjana. Paham Romanto, nanti akhirnya istihad. Wes iki mau jikok uang, ora wae tak terangno sajen masalah ilmiah. Orang ngamati lho, padha dhewe ngamati ora anak nyongko. Paham ya, jadi piye wae agama kudu diambil alih. Jadi mental-mental itu diminta dulu dilandur tetep aja kita ini tidak begitu. Soalnya ndak sing bener putih rasa tak, lha mana gak takok sing bener ora usah. Soalnya dilakoni, urip esok mergawe meneh, bengi ngaji, bengi turu esok lakoni. Ngono-ngono pengen tadi mati ya, takoki. Cara kancaku ngono. Kowe urip kok santai. Urip kok ngenteni mati, tinggal jago anak mati dhewe. Jadi lembaga agama tetap diambil alih, mboten saged mboten. Niku sunnatullah. Paham? Jadi mun arep-arep mawon sampean. Tapi ini mau Kang Romanto juara yang alim sing mikire tahqiq ngeten iki jarang. Mergo mun boten popo. Kula mun ngomong, kula pidato ngeten rawan. Ya, dosane Romanto ngrekam, dene nyaman gak direkam. Tapi yang jelas pikiran ini sudah ada populer. Tapi tetap saya ingatkan, ini koyo hak kalau kanan apa murron tetap ngomong kan. Jadi sekarang kita semua mulai kecil diajarkan jenenge agama dai lawa yang mati. Tapi tahu-tahu lembaga agama itu ukuran prestasinya, ukuran tahapannya tidak demi itu gitu. Iku mau urutan-urutan malam sebab gak melak-melak. Umur mantau itu melak-melak ini aku melak-melak. Aku melak-melak. Waring tahapannya ngono ya ampun. Waduh. Lan paringa sira kabeh aliyatama ing saya yakin. Amalah dunyane saya yakin. Yatim bapak dunyane kekno. Iki nunjukno nek wong tuwa kok apike marisi. Dadi nek yatim anake jek ditinggalan tuh donya. Iki kan khitabe apa wa atul yatama amwalagum. Bandane cah yatim kekno cah yatim iku. Berarti bapake mati gak omong tok. Mulane pas yatim jek ninggal apa? Donya. Wah, dosa mati ra ninggal warisan. Ora oleh pengeran ngono. Dadi wa atul yatama amwalagum. Ngene di amal lak kewarisan. Saiki ora bapak itu ora gak mari sih be anak mimpin gue deh.
Wasiat ora kok kon rumah dunya, kowe melok sapa? Ndak bilang tenan. Para tetap badan lan aja ganti sira kabeh al-khabisa ing barang elek ditoyib lan barang apik. Wala tak kulan cumangan sira kabeh amwalaku. Sampai wonten guyonan ngeten Kang, Mas Ber teng kene lembaga agama. Jadi lembaga agama itu nak saiki kan trennya pondok itu mulai itu terakreditasi disamakan sampai pokoknya diakui disamakan. Nah ini kan butuh standar. Untuk disamakan dia itu butuh standar. Standarnya itu kan versi depan. Depak rata-rata orang kampus pakai poin-poin versi depan. Lah suwe-suwe standar internasional pakai ISO, sebenarnya ISO ke OPI. Mana pondok si standar menurut suwe-suwe pengiran tidak hilang. Mereka nggak mengukur standar lembaga dunia kabeh. Lah ukuran pengiran tetap bagus menurut dulu mati. Bila nur, ukuran pengiran nggak mau tahu. Allah persane sih kuda, Allah kurang perso lembaga. Nggak mau tahu. Tapi sebenarnya ngoten ya rumah training ngoten. Sekolah niku nojo ijazah gak diakui. Sekolah niku wae ijazah mu adalah bi alaja. Sekolah niku malah doktore telu, profesore telu. Lah sakniki pun dimulai danten. Sak sepuhe Kiai Muntaha istihate mun ngoten, ana sapa wadah masuk sesepuh kupat. Rajak mun ngoten. Mas kula riyen terakhir benteng Banawi mulai dereng-dereng ngoten. Mumpun. Jadi ini terakhir Ki Arwani itu yang bergora menangi mumpun ngoten. Tapi itu tidak jelek Mustafa, jangan salah paham. Saya tidak ngiritik ya. Tapi nak ikut minggu aktor itu jelas. Tadi aku berani. Yang mau sangka target agama. Saya sampai mau sejarah Kalijogo, Sunan Ampel sampai sejarah terakhir kados Ki Arwani, Mbah Budori. Juga sejarah ya Nobat Begal itu berprestasi sekali. Mereka Nobat Begal berarti mengeluarkan manusia menuju mati lah. Saat ini boten. Alhamdulillah saya ini pondok harus disamakan. Alhamdulillah lembaga itu diakui. Sesuai, lembaga ini sudah aku internasional, soalnya kira-kira selama-lamanya emang syukur korbannya ada itu apa aku senang aja korbannya mana itu orang ya sih kurang dulu tak buat enggak olah dulu dan gak melok-melok korban anak amalah minggu-minggu dunia nyata wala tata badal lan aja ganti sira sobita ing barang elek utawa lan barang apik. Wala tak kulan cumangan sira kabeh ambalan ing dunyane ya tamak ila ambat iku mbok campur maring dunyane ira kabeh. Itu saling mangan inahu kana hubang kabeh. Satene aku ambalin ya tamak iku bukan dosa kabeh kan. Jadi ayat ini nunjukno nek ayat ini sing apik di rumah keluarga. Lan apike bapak yo ninggal waris. Dadi semuanya ayat ini di dunya sapa wong-wong tok. Itu terangsal mati rani kalau warisan itu terangsal orang sabar artinya Allah ngekik jalan keluar teman raiso nggak alasan untuk terpulang melarat dari waktu itu melarat kabeh opo mau itu dipikir untuk melarat wain sistem Allah di situ lalu akhirnya darah ini melarat dan takdir ke darah beliau juga takdir jadi menisan terus berhenti kadang melarat nakalan melarat ini dari takdir nang juga ora takdir, jika dia ngerasa berhak, tomak nih wong juga. Kemudian kode takdir kabeh. Wa in fitum lamun kali ana kiai fanatik. Wong itu coba, wong itu setan. Wong untuk tamu wong ayu, wong itu dulu materi dil kasar cangkemmu bapak. Wong ada rubah-rubah. Iku ngasari wong ayu ra iso. Wa in fitum lamun kuwatir sira kabeh Allah tuksitun. Yang ora berbuat adil sira kabeh fil yatama ing dalam cayatin. Ketika kamu takut gak iso berbuat adil ning cayatin, fangkisu. Mongko nekao sira kabeh mak ing perkara, mak ing wong gimana man. Mak ing wong gimana man. Toba kang jembar apa malah kemaring sira kabeh menanisa sange wong itu. Masna kali loro wasulasa kali telu waruba kali papat. Jadi ngeten nih asbab nuzul ayat iki. Jadi fangkihu matu balakum sing ayat populer kanggo nikah lu sakjane mboten urusan nikah sembarangan iki mboten. Jadi ngeten asbab nuzul. Jadi zaman jahiliyah ana yatimah. Yatimah cawe do yatim kok ayu. Iku sing kepengin ngawin akeh. Dan elek sing kepengin ra ngawin akeh. Nah, karena itu ketimbang ngawin yatimah itu resiko amal aklu amwalil yatama zulman. Paham ya? Ngawin yatimah itu resiko aklu amwalil yatama apa? Zulman. Supaya ora resiko menisan aman gak usah nikah cah yatim. Wis nikahe wong liya. Go nikah cah yatim resiko niat ngepek dunya ini. Ngoten ras kabeh iki. Wis karo Allah wis nikah wong liya ae panggiku mato balakum
minan nisa mana sing ora yate. Paham? Iku asbab muslim. Fa in khiftum mongko namun wedi sira kabeh ala tadilu yen ora berbuat adil sira kabeh. Lah kowe nek kawong liya cek loro cek telu cek papat nalikane kira kuwatir ora adil fa wakidatan mongko sitok. Tetep ora oleh blas ora oleh balik. Ora oleh tetep dosa. Tetep ngawe kon sitok lah tukar. Auma malaikat ora blas to keliru. Ora gawe to keliru. Ora ana syariate. Tawali. Oh, auma utawa perkara malaikat kan milika apa imanukum. Saiki ora ana perang, wis gak mungkin ana amat kan. Zalika te mengkono-kono nikah iku adina iku luwih parek. Allah ta'ala yen to ora berbuat curang, ora berbuat lacut sira kabeh. Ayat tajuru iki ora buat curang sira. Iku fa inna wa wadul basar wa sanulil. Arti jenenge nikah itu paling dekat untuk kita tidak jur, tidak lacut. Ya, artinya orang nikah itu paling potensi lacut. Wa atulan paringo sira kabeh anisa ing wong wedok. Wong wedok kaya iso duka diina ing hak-hak mahare nisa. Jabu sedekatin muhurohun. Nikhlatan hale peparing sing nyenengno. Atiatan tegese paring anti binafsin saking tibi nafsin. Ngekekno sing nyenengno. Sing nyenengno ngekek ini ikhlas jumlahe ya akeh. Malah nak wong Arab ora oleh minimal 10 dirham. Pokoke minimal nak mahar Arab niku di atas 5 juta. Zaman Rasulullah nggih ngoten. Jadi walau khataman min haji, jadi maksudnya itu mahar itu dua. No, senajan to rupa ali-ali kok wis ora kok praktekke nabi nyari atau mahar kok ali-ali mesti kena iku ya kebablasan tuku paku puter. Oke ali-ali iku ora ono. Dadi iku nabi ngendikan walau senajan itu ora syariat. Paham? Ning tinggon senajan iku ora syariat. Nabi dhewe ora tau mahar paku diplengkerno. Khataman hadite nek paku diplengkerno. Santri sampeyan dalil kota maring badine ora ana prakteke. Fa intip namung lamun seneng sapa nisa laku maring sira kabeh ansein saking perkara. Minhu saking ikilah ansein saking perkara minhu saking ya niku wong napa mahar. Apane nafsan apane atine. Fakulu mongko mangan sira kabeh ing mahar hanikan khalis seneng eto iban marian ten khalid den puji. Wala tutulan aja paring sira kabeh asifah ing pira-pira wong sing ijek bodho, bocah sing ijek bodho ijek cilik. Amwalakum ing bandane sufaha. Yen bener banget maca Quran kudu wong alim. Dadi Quran ku aneh, muni amwalakum kumak kowe. Tapi kowe ning kene amwalakum. Dadi kum ning yen dadi pangeran kan dawuh, kowe dadi cah yatim sing duwe warisan nggih. Kula baleni nggih, cah yatim sing duwe warisan iku donyane aja kekno cah yatim iku. Donya gadane cah yatim napa gadane wali? Gadane cah yatim kan. Ini kan ngeten, cah yatim mati, bapake mati, duwe warisan. Donyane cah yatim iku aja kekno ndekne. Mestine kan redaksine wala tusufa amwa lahum, donyane cah yatim hum. Mulane ning kene amwalakum ditafsiri amwa lahum. Ya ini cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi adnal mulabasah itu satu idhofa yang tidak hakikat, tapi dianggap iya karena berdekatan, secara faktor berdekatan. Ini adnal mulabasah. Jadi contohnya kayak paling gampang ya adat-adat Jawa. Aku itu wong tuang, padahal orang bapak wong liya cuma pernah tua. Gitu. Gue dunia aku padahal wae konco akrab ora wae. Wis koyo ngoten. Iki klambimu padahal klambine dekne. Mergo saking akrabe. Kami dan misalnya Mustafa di konco akrab, iki lho klambimu nggo, padahal klambine Mustafa. Iku jenenge apa idhofa li adnal mulabasah. Jadi amwalakum ay amwa lahum. Jadi mestine iki dunyane cahaya tama. Jadi butuh ngalim. Berubah jeneng Quran diwaca ra wong alim yen berubah. Ini mergo potensi hal-hal yang memang butuh alim tahqiq itu banyak ini. Kayak ini amwalakum artinya apa? Amwalakum waduh, kum dadi hum. Allati kang jala ingkang gawe sapa apa lakum maring sira kabeh kiaman ing wong sing jumenengi. Sing donya iku kowe digawe dadi pengelolaane. Warzuquhum lan ngresikeni sira hum ing yatama fiha ing dalam amwal. Atimuhum sing ngekeki mangan sira kabeh hum ing yatama minha sange amwal. Waksuhum lan ngekeki pakaian sira hum ing yatama. Wa qul lan ngucap sira lagu maring yatama lan kelan pengucapan ma'rufan ingkang apik. Wabta lulan ujiya sira kabeh al yatama ing pira-pira cah
Cahaya tama sedurunge balik uji kelayakan tasarruf. Nah, pokoknya duit tasarruf itu bener tau ora. Hatta idza balakun nikah. Diuji fidinihim dalam agamanya yatama, misalnya menyangkut amanah. Wa tasarrufihim lan tasarrufi yatama. Fi ahwalihim dalam piro-piro tingkah yatama. Jadi memberikan uang itu harus diuji dulu cara tasarrufnya kayak apa, perilaku agamanya kayak apa. Hatta idza balakun nikah. Sehingga tumeka yen to sampai sapa yatama an nikah ing nikah. Esor utik dadi sapa yatama iku ahlan, iku ahli lagu maring nikah. Bil ikhtilal kelawan ngimpi metu mani awis sini utawa kelan umur. Ikhtilal nih. Wae sampean lho. Wae sampean lho. Wae mau apa Bu? Pakai lam apa, Mbak? Ini kita pilih semua mantun kalau kita putus. Ikhtilam bahasa Arab ngimpi metu mani terkenal bahasa Arab. Iku sing nulis mau ngantuk, mau bayarane kurang. Ini tak menara kudu sih. Kemungkinannya otot. Pilih tilam kan. Rasa tidak yakin. Yes. Ya beres. Nolih belum tuku. Habis ini utang murah. Ini orang dagang orang biasa murah. Ora. Pilih tilam kelan ngimpi metumani abis ini utawa umur subhanallah istiqmalu bahwa utawi balakun nikah istiqmalu 15 sanatan sempurna 15 tahun intasafi. Fa in anastum mongko lamun ngerti sira kabeh minhum sange yatama rusdan ing pinter. Kalau kamu sudah melihat mereka itu pinter, fatfa'u mongko nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama ambalagum kira-kira dunyane yatama. Wala tak kuduga. Jadi ini intinya itu nunjukno nak yatama dhisik cek di dhuwit di warisan sampai ana pelaturan ora dunyane mbok pangan. Kowe nak makani cah yatama kok dhuwit dhewe warzukum fiha. Jadi rezeki ini kok dhuwit yatama iku dhewe. Ngene cara Quran niku dadi asli ya. Iki rungokno Mustofa ya asli syariat Quran ora ono sing koyo santri urip ora ninggal warisan ora. Sampai on ayat wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan bi'afan khafu alaihim falyattaqu wal yaqulu qawlan sadida. Jadi wong kudu kuwatir umpama suatu saat ninggal anak sing lemah sing dadi beban sosial. Padha Rasulullah itu pancen sering pidato, aku iku mati ra ninggal dinar mbek dirham. Tapi wong ku ijma, ulama itu ijma syariat Rasulullah dzatil qurba untuk humusil humus ka baitul mal. Pak Mustafa, ini sing santri sering salah kalau mantau nyongkone itu mati udah pating berdus mati di kuburan dirian sana itu terlantar. Jadi Rasulullah itu memang lam yakrub dinaron wala dirhaman tapi tetap meninggal jeneng aturan publik. Yaitu dawil kurban untuk humus kok gitu. Pejabat negara sing maslahatin muslimin Mbak Abu Bakar ya untuk bagian saking Paham Pak Adin, jadi jenenge aturan manajemen tetep ono arep ora kok model bas didubus model pondok. Ora ono. Kabeh takono ulama ndi ya? Takono. Bener Rasulullah lam yatur dinaron wala dirhaman, tapi di antara aturan fikih ghanimah termasuk dawil kurban untuk jatah. Pemimpin Islam untuk jatah dawil kurban. Kok pemimpin wis ora kerja rata-rata kok Abu Bakar untuk jatah humus nggih ghanimah. Paham Mustafa? Dadi aturan objektif, kaya urip butuh dana, butuh sarana, itu ora iso dihindari meskipun itu lembaga agama. Mulane wa alamu ana mawuning tu min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidil qurba wa tamar. Paham ya? Dadi kudu roh hukum-hukum itu. Nah, konsekuensi dari hukum itu kita sebagai umat Islam ya harus mewujudkan itu gitu loh. Misalnya kita di kiai. Kalau cek menang ya Romanto cerita-cerita Kiai Memun kurang, itu santri ini urunan beras tak cinggiran. Itu zaman itu ketua pondoknya itu Pak D saya. Itu berulang dari sudah kilo. Terus dia ada Mbah Mun, zaman Yai itu sekurang. Kalau buatan menangin. Kalau mondok pertama Yai Mun gitu. Dan itu Mbah Mun terima kasih sekali. Ya itu tadi beras mau sak cingkir kan santri kuat, sak ulang pisan nyumbang Kiai ini sak. Tapi pengen sekian ratus santri tetap jadi sudah gitu. Jadi saya itu mengalami nggak bisa nerima santri melarat gak urun. Orang kok sekedar kok malah kayak rusak kan Romanto paham? Malah kayak apa? Rusak, malah gak tanggung jawab gitu. Lalu ini kayak saat jingkir kayak ini teman kuat, gue paling kira lah kuat. Gimana? Peng pecah 100, tetap jadinya kilo.
Saya tidak ingin kritik siapa-siapa, cobalah kita lah. Tidak harus bentuknya itu, apa saja. Tidak harus sama saya, enggak kamu kena aku rapo, kena sopo sembuh senengnya. Tapi jelas terlatih lah ikut. Sudahlah kita ya harus tobat adat-adat yang salah. Nyatanya tadi sudah gitu, sampai ya cukup. Itu yang cerita mulai pada saya, mungkin keluarga saya, kamu itu yang keluarga saya itu kenal betul. Makanya guru rata-rata kiai kuno Mas Surakatus Kiai Memun sama santri periode pertama setengah konco banyak nganti urusan urat. Jadi santri sing angkatan pertama rata udah biasa rokokan bebam santai mau bosok tahun tapi tetap rokokan. Soalnya, ini setengah konco. Cara bahasa kasarnya setengah utang-utangan duit. Kata kono Banawi santri pertama ada apa nih? Nah, kono Mbak Munawir penderek pertama nih golongannya sama Mbak Muslim Budi sing Solo itu tengah dadap. Ini gue dengan Mas Bur ini Mbak Mansur Kopongan mesti setengah konco, santri setengah konco. Mulanya yang digarobanai Mbak Walida malah anak santri ini Mbak Munawir anak santri ini dirabi ya, semua yang riba ya, udah cilik jadi Mbak Walida ini wali ini pun Mbak Kodir, karena ini kan Mbak Munawir mantu Mbak Munawir tapi ya rada ilegal. Mereka sing ngapin Mbak Kodir. Artinya Mbak Munawir mengakoni ora pesta. Dadi ku mantu tapi ape ora pesta. Dadi ora tangkem elek. Sing jelas mantune Mbak Kodir. Ora mergo sing nekano sinten? Mbak Kodir. Mbak Munawir ora pesta, ora pesta betutu ora. Tapi itu sejarah, jadi kacau kan. Ada orang mantap disetuju ke Banawi keren. Nah, sak ngalime kula niku ngerti kalau Pak. Ya itu tadi, semangat Islam ingin mengatur tata kehidupan gitu loh. Jadi saya ingin bener ana ghanimah tapi betapa Islam itu punya aturan real, aturan objektif, aturan standar tentang kehidupan. Misalnya rata-rata tokoh gak kerja, kayak humus kok betil. Paham ya? Orang nakalan santri-santri saiki berhubung ghanimah gak ono terus gak mikir. Nopo musil humus ya komunis gak mikir satu wes. Karena dia mikirin apa? Wes gak ada itu. Tapi yang gak disadari semangat apa Hermanto? Semangat ngatur standar kehidupan itu sing. Lah udah tidak juga Mustafa itu. Padha ora ro iki ya ini ya ora ro. Santrine yo ora ro. Jadi ya wis tak kebal apa minawi. Iya hiburane delik repot terus. Ana wae tobat wis kuwi ora ono sarengan ngene ora ono. Paham? Fa in anastum minhum rusdan fatfa'u ilaihim amwalahum. Mung Quran sekarang wa alamu annamal ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili kuwe taruhane gede ing kuntum amantum billah. Jadi termasuk ukuran iman billah itu nak secara ekonomi duwe tatanan ngene iku iki pemimpin tak kei sakmene iki duwe kurba. Tak kei sakmene ora kok hitop-hitop biasa diatur betul. Lan taruhan iman tuh kalau kamu mau membagi humus kanggo iki sakmene kanggo iki sakmene dadi gak main-main. Ora kok mau sekedar urusan bagian juga. Ya itu urusan bagian. Dan ini berat taruhan ingkuntum amantum bila mama anjana ala abdina yamal furqan yamal taqal zaman itu diatur. Zakat ya sama diatur. Yang mulai dari kurba itu rasa untuk zakat, mereka untuk ghanimah. Saya kira ghanimah ini rata-rata ulama ngangsal untuk zakat. Jadi saat ini ini rata-rata ulama ngangsal untuk zakat, mereka serana ghanimah. Tapi nak sebadi komennya rasa kayak zakat. Tadi nak. Tapi jangan manggil dari saya kata ibadah. Rasa nyesal, training rasa disesali. Kalau orang kusya itu kerja training jadi rasa disesali. Raja itu berlalu itu. Waman disapane wong mukana isrofan. Wala tak puluh halano cumangan siroha ing ambal isrofan khali isrof. Wabidaran khali kesusu. Ayat baru. Ai mubadirin nasi kesusu sira kabeh ila fakihah maring nginfakno amal makhofat ayat baru krana ento kuwatir tuwa sapa yatam. Ai rusyada atuse pinter-pinter kabeh. Jangan sampai dunyane cah yatim mbok entekno, mbok tasarrufno ngawur, mbok kuwatir cah yatim menangi gede. Artinya menangi roh hak-hak. Iku aja sampe. Waman disapane wong kana ana sapa man gonian iku sugih alias ta'fif. Mongko wikiya sapa man.
Dadi kena sugih ngurmat cah yatim sing wiki. Ayu ifa tegese wiki sapa man an mal yatim saking bandane cah yatim. Wayam tani ala nyegah sapa man min aklihi saking mangan dunyane cah yatim. Mbok waca wayam tani lan nyegah sapa man. Wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi. Mergo atafe teng fal yastafif jazm wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi saking mangan yatim. Bandane cah yatim. Wa man disapane wong kana ana sapa man fakiran fakir fal yakul mongko mangan sapa man bil ma'ruf lan sing apik. Dan ini bikot dari ujroti amali kelawan kadar ujroe amali man. Jadi bisa diatur sampai ngene Mustafa. Jadi kan misalnya rumah cah yatim itu sugih. Nak kowe sugih, apike ora usah mangan donyane cah yatim. Nak kowe melarat rumah cah yatim iki ya oleh mangan donyane cah yatim sekadar ujroh amalem. Misale rata-rata wong baby sister gajine pira per wulan? 200.000. Berarti misalnya kan rumah cah yatim rata-rata maksimal oleh menggunakan sekadar pinten 200. Paham Romanto. Jadi ini yang pentingnya adalah semangat betapa Quran, betapa Islam itu ngatur nganti urusan bagian. Mau iso kena semua pondok terus urip sak sempati sak alami kok aliran. Padahal Quran sorry. Nak sugih ngene, nak melarat ngene kan fal yakul bil ma'ruf bi qadri ujroti amalihi jelas, ana bagiane itu jelas. Paham ya? Bukan. Jadi kudu jelas, urip aturan kudu jelas. Hak-hak cah yatim, hak-hak sing rumah. Faida dafatu mongko nalikane nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalaku ing dunyane yatama. Nak dunyane cah yatim wis gedhe mbok serahno fasidu mongko gawe ishad sira alihim ngatasi yatama. Ben gedene ora salah paham nggih. Dadi iku jelas, dadi aturan-aturan publik kudu nganggo hukum-hukum sing jelas. Kowe nak ngekekno duwike ya ishad ben nak gedhe gak salah paham. Ora ono alami ora ono. Di aturan Quran jelas alami Quran. Mana gue sering matur tenggene Mas Pur, tenggene konco-konco tenggene Lukman. Andai kan bodoh salah Mas Pur, cara mengajarkan Quran kayak ini itu betapa bahagianya. Gue standar-standar objektif peradaban kehidupan. Bopon, gue kena santri sudah di kayak madem. Wah, bodoh saluan ya, bodoh saluan. Udah plus oleh dulu. Ini kan taruhan sampai diatur. Jadi cah yatim ngene, sing rumah tuh ngene, nak melarat ngene, nak sugih itu detail. Maksudnya matur, ngomong kana wenen valias api, ngomong kana fakiran valias kum, baru bikot di ujroti amali. Ketika diserahkan yang jalani fasidu ali. Ini alasannya kan di Allah aku supaya ratu ngibo, bu ikhtilafun apa sengketa. Mereka nak tungibo sengketa, nak zaman iku neng notaris atau disaksikan fatar jiu, mau merujuk siro ilal bayinati maring. Bayina, mergo nak wis ana kesaksian, ketika ana sengketa gampang ada rujukan rupane bayina saksi. Wa hadza iki ku amru irsyad, perintah panduan. Cara bahasa saiki perintah panduan. Mangkron kuku kapan bodo salah cucu-cucu dadi jimat koyo akeh. Quran di mata iki salah sudah dijimat sampai ayat hukum lah rumah lu dadi jimat. Subhanallah, tobat ya tobat. Bahada amru irsyad, karuan Quran ngatur urip nganti detail tata peradaban nang detail iso itu subhanallah tobat. Maka apalan cukup sapa bila iso apa apane hasiban. Ning kene sifate Allah sing dienggo sifat hasibe, sifat manajerial. Mulane sing disifati ning kene Allah ora kok alime utawa ora kok diri tapi wa kafa billahi hasiba. Allah sing pinter ngitung. Dadi urip kono hitung-hitungan iki jelas. Saya yatim tak rumah, umpama baby sister per bulan berapa? Iku nak fakir fal yakul bil arbikot di ujroti amal. Paham ya? Pada jalan tumurun rodan krono nolak 5 maring perkara karena kang ono iku ali ing atase masuk al jahiliyah tun jahiliyah. Ayat ini turun sebagai penolakan terhadap tradisi jahiliyah rupane min adami tauritin nisa. Saking ora anane marisi wong wedok wasihir lan caci. Wong jahiliyah wong becah wedok atau caci lek ratu warisan sing gede-gede wis gede. Lagi tungguran apa lirijali tetap hak wong pira-pira wong lanang nasibun itu bagian wong lanang itu bagian mimma saking perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro wala probulan pira-pira kerabat wala probulan pira-pira walin bisa ilan iku tetep kedhe wong wedok nasibun utawi
Mima saking perkara taroka ingkang tinggal sapa al-walidani wong tuwa loro ala kerubunan boro-boro kakak. Lima saking perkara kala kang siji apa minggu saking mataroka. Awakat surah utawa akeh apa mah. Jadi minggu saking mal manane mal mataroka barang sing ditinggal isine rahmat. Di wong lanang ya duwe bagian, wong wedok ya duwe bagian. Aja kaya adat jahiliyah, wong wedok ora keduman. Nasiban hali bagian mafrudan kang wis den pestani. Makku ante den pastikan. Intinya Allah kepinginnya nak mayat itu mati ya. Itu jelas bagiannya keluarga pinten. Wong lanang untuk piro, wong itu untuk piro, caci untuk piro. Allah seneng nasibam bagian itu jelas. Gua sering ditangletik santri-santri. Saat ini hukum waris buatan populer. Terus rata-rata kan orang tua itu sekarang gitu. Jadi saat ini kan kayak ini, yang nggak disadari orang-orang modern, semuanya itu ngandung resiko. Selama ini orang sekuler kan menyerang Islam itu tidak adil karena wong wedok bagiannya kalah sithik be wong lanang. Jadi wong lanang untuk dua bagiannya wong wedok. Memang dari segi ini sawangannya enggak adil. Tapi ketika kita bikin alternatif rupa-rupanya itu ben ora geger lanang wedok. Saiki model hibah. Kiai-kiai lah kan saiki model hibah. Di sedurunge mati dihibahkan sehingga enggak harus ada tatanan di zakari misul hadil. Tapi yang nggak disadari hibah itu ya punya potensi melon fitop, iya aku nuruti seneng gak? Seneng. Enggak, misalnya kasus nggak cucu pondok kalau ya Gus Muslim kabeh. Jadi resikonya hibah, resikonya menunjuk itu kan tetap orang itu pilih apa? Kasih. Itu secara de facto mesti ngoten dan itu ya nggak kalah ada adilnya itu. Soalnya anak 5 pilih kasih sing untuk pondok wakis tok sak komplek rantok. Padahal kalau kita fair, untuk menjadi kiai itu udah harus alim. Misalnya di kelebihan sabar, orang alim tapi sabar. Karena dibutuhkan santri itu tidak hanya alim, sabar. Kadang orang sabar tapi roh murid. Sehingga orang ngelahirin santri-santri sing alim. Kan sakit mau nggak rumantori. Misalnya jenengan derek gus yang rapati ngalim. Tapi berhubung orang alim roh murid. Sehingga roh murid itu menjadi ketahanan hidup bagi orang sekeliling. Orang sing alim roh murid malah menjadi kekacauan hidup, bukan menjotosan. Nggak artinya untuk menjadi tokoh itu kan tidak harus sempurna, harus perfect, harus sempurna itu. Tapi ketika wasiat ini mengarah pada satu figur mergo alime, kan fungsi yang lain, nggak fungsi sosial, fungsi kearifan, kesabaran kan hilang. Padahal yang dibutuhkan umat ini semuanya itu, sifat-sifat kesemuanya itu. Misalnya Mustafa sabar, Mustafa apian, tapi apa guna ada nak melarat. Ketika santri butuhnya 3i gitu. Ada urusan. Pak Mimulane kula lah termasuk orang yang secara de facto marisi bapak kula. Tapi kula sering ngomong beda kemana. Masalah itu sensitif. Saya sendiri buatan pede. Jadi kula ndonga mbek pangeran. Muga-muga urip nganti-mati ora pede. Jadi kula langsung sebenarnya marisi pondok sengketa ya karena itu. Orang tua itu mesti menunjuk yang paling alim itu sing dianggap mimpin pantas mimpin. Tapi hukum objektif, kadang orang ra pantas mimpin itu lebih baik dalam proses. Itu tadi orang ngono wong sing hidayah faktor batin, itu hidayah faktor santri ra ganti. Enggak Marmanto, wong nganti sowan batin mati terus itu hidayah, kon itu hidayah kon dia kok kenalannya kan mesti rasakan berbatin, Pak. Wong nganti sowan batin berarti itu hidayah. Kok nganti sowan batin faktor. Artinya sebelumnya wis entuk hidayah. Mesti liwat wong sing wong alim ta ora? Ya boten rata-rata sebelumnya wong biasa, wong setengah ngalim, setengah ada diiku. Kemudian pasar. Nah artinya begini, makanya itu kita harus punya kesadaran ini, Bang Karumato, sehingga kiai ngalim di orang besar kepala. Maka proses hidayat itu dimulai dari pasar, dari ratan, dari macam paham ya. Tapi sing ning pasar ya sadar. Nah aku kok ngugemi hidayat ora kuat, gamu kok pas-pasan, dadi nek hidayat dibalekno sing suhu-suhune iku. Oh, ojo tetep kok pipe, mungkin kowe arep entek. Paham? Iku jenenge lunas tenan album. Dadi urip itu proses. Nah, proses ini tadi kadang orang baik itu di prosesnya saja, tapi gak usah di final. Mulane sahabat itu takoki, Khalid bin Walid prestasine ngono kok ora dadi khalifah. Tapi ini pas perang dadi Khalid itu kafir yang mantan preman. Mulane ketika Islam soleh ndekne prestasine dadi panglima perang itu. Bar panglima langsung gak diwong nemen. Wong temundang Khalid itu preman. Macam preman. Direputasi ndekne ndak menjadi sahabat mau panglima perang kok ngurati arif blas.
Macam dia mental killer pembunuh. Wah, gak panglima serah kanggo wong biasa nek macam mantan geng. Joksen ngene. Wae digo pasukan tok, berani mati tok cara Gus Dur. Lha iku sing kisah nyata. Wareng bar perang ya markai meneh, termasuk sing tau ngabung wong Khalid ini. Wareng Sayyidina Umar dipecat. Mbek Sayyidina Umar. Nak Rasulullah ngono berarti gede, Khalid ana sungkane, jadi gak pati markai ya Rasulullah disugih. Bareng Umar khalifah, dia tetap panglima. Markai ini Umar, tapi Umar dipecat. Umar ditakoki, ya Umar, Khalid itu kan panglima yang zaman Rasulullah dipakai. Kenapa periode jenengan mbok pecat? Khalid nanti perang ngawur, agak sing terbunuh. Nah, perang ngawur dari Umar. Kenekatan. Terus dipecat zaman Umar. Jadi intinya kalau cerita, jadi prosesi-prosesi yang dibutuhkan Islam macam-macam, kok panglima perang, kearifan kaya Abu Bakar, kekayaan kaya Utsman, kecerdasan kaya Ali. Terus kira-kira kayak Ammar, Suhaib, Bilal dan sebagainya itu Islam tidak bisa, gak buta wong kiri. Karena untuk Islam ada di pedalaman Kalimantan, Sumatera mesti lewat wong kiri. Kok gak mungkin Gus Ngalim kayak aku damalan ning Kalimantan. Kok proses Kalimantan paling gak kan dimulai kok kiri. Akhirnya kerja ilegal lagi. Dan justru itu harus sadar gitu loh, bahwa saya tidak yang terbaik. Karena saya sadar Islam di sana berjalan dan itu jelas tidak lewat saya. Paham ya? Islam di negara itu berjalan jelas tidak lewat saya, harus sadar. Nah saya ini wajib ngalim bodoh ora ya. Ngerasa ngalim dituakno sewenenge kondang sama hebat. Cucuk wong sebenarnya hebatnya opo dicucuk. Sewenenge ra karuan. Nek ana wong diukur pe ngalime dhewe. Nggih, ngono kuwi cilik ki langgar kok nek ke pondok sewenenge ra karuan. Berani ke pondok ditok ki langgar. Terus seneng go. Nek ke pondok apa? Mlebu swarga ora mesti. Apa terus di dhuwit nek bodoh ora mesti di dhuwit. Nyatane proposal. Ayo itu sadar hal gitu itu kudu dihitung. Paham gitu diatur. Jadi nak ketika hukum Islam beralih ke hukum sekuler, kata tidak ada warisan, ini zakari nusul hadirin saya. Itu risikonya juga tinggi karena kalau hibah atau hadiah itu ya potensi seneng enggak? Seneng. Mana saat ini misalnya ngaten, kalau niku yate. Ya pokoknya warisan. Warisan itu dizakari misul hadirin saya. Jadi nak terlanjur warisan itu memang dizakari misul hadirin. Nah hibah apa terus mesti adil? Misalnya sampean dunyane 1 juta, anaknya sampean 10. Adil piye? Gambaran dunya tak cakoki. Anakmu 10 di 1 juta hibah adil piye ukuran? Bukan 1 juta kan? 1.000-an. Iku tetep wong sepakat gak adil. Misalnya sing barep Rumanto wis sugih. Sugih buka 100. 10 kan gak mungkin status ekonominya kembar. Sitok kere banget, setengah kere, setengah sugih banget. Nah artinya kan ketika sing sugih lah mbok 100.000 dari sing melarat piye? Wis sugih kok mbok kei kan? Belum mengulang pada masa lalu. Misalnya ngene. 10 iki sing songo kere kabeh, sing sugih sitok, mbok 100.000-an. Terus jari rumah tuh sing songo diutang kabeh 50.000. Lha kayak iki per, utang kan pasti dibayar. Tamanan tek kabeh. Berarti nak nuruti jangan kabeh saiki fair. Apa menan nak rumah tangga dulu, wong kawin sing biaya aku. Ndak fair rasa munafik. Nah, selama ini orang sekuler itu bisa meyakinkan umat Islam bahwa hukum mereka lebih baik. Mereka hukum Islam gak adil, tidak karena itu hadir. Misalnya enggak mereka sadari apa kalau hibah itu lebih baik. Coba teman konsekuensi dari hibah. Misalnya mau duit 1 juta, anakmu 10, mau kayak 1.000, nak dilem adil kan? Bukan mesti fakta sosialnya, stratanya mesti berbeda, beda. Mesti uang nggak mungkin 10 status ekonominya podo, kasusnya podo. Paling gak sing lurus diutang liane, bekrono loro, bekrono sunat, bekrono rabi, itu sing mesti. Untuk direputasi sosialnya elek jeblok. Jika dikai dicurigai, ya pokoknya gue minum. Untuk bagian disudoni elek. Gimana? Akhirnya keputusan adil, ukuran adil terus ya. Ruwet kan? Ruwet. Jadi manusia ora iso, anggere ukuran ngono niku pokoke harus do bagian ruwet iku sunat ruwet. Apa takut sing apik piye? Sing apik manusia ruwet iki sudah ruwet pengeran. Iya kesale, paham? Sing apik manusia ruwet iki. Apa ya? Lho nggih lho, pancen ki penyesal.
Mesti ra perlu ruwet pengiran aku lho anggere donga alisa wa bi ahkamil hakimin aja jawabe bala wa ana ala dzalika minasydini betul ya Allah kalau engkau kamu hakim artinya kita kurang arah kamu hakimin justru kayak kepengen hakimmu malah bodoh penyanyi pengiran gitu. Malah bodoh biasa Gujuran ki ora adil Allah. Lha kok biasa dikocokan. Dina dua kali kok uraan gitu, sering ra kedunan. Lah yo piye terus? Ora apa-apa. Angge ngaten-ngaten nggugur rampur. Ayo kan ora seneng kowe ora usah takok. Aku beres kan gampang. Wong aku ora seneng kowe. Malah enak kan, kowe ora seneng adil kan. Oh, janggal barang repot. Senengane kok repot. Jadi tidak mungkin itu. Jadi paham ya? Saat hukum waris kita kritik itu udah adil. Apa hukum lainnya lebih adil kayak hibah hadiah? Misalnya itu tadi Karomanto, misalnya jenengan kiai dua anak 5, sisi tok pengusaha, sisi tok lunak luno, sisi tok paling alim hafal Quran. Memang mungkin menurut hukum sosial paling sah itu waris itu ini. Coro wong akeh coro lahir. Tapi jajal sing coro santri Karomanto, mesti wong candalem progres ini karena lebih bisa menghidupi orang di komunitasnya meskipun rapati ngalin cinta setengah lunak lunak seneng gus iki kerapati ngalin tapi sopan artinya tidak berarti semua kelebihan di sini bang dan perjalanannya pondok butuh ketiga-tiganya karena sudah tidak sempurna itu butuh pengayom butuh ekonomi kan orang kan nggak bisa tapi ketika hanya ini kan tidak adil itu orang yang kritik sopo-sopo ini hukum umum saja itu pondok juga gitu, warisan juga gitu. Mana paling bener ya Lukman Hakim nak ngandani anake, kowe ora usah ngandel kilawal kol, cangkeme wong ijo ndel. Mosok le parah kan idin dulu terus cerita wong nggawa khimah. Bapake numpak anake kon nuntun, jajale langsung tese ning pasar. Wong tuwa petikasan, bapake numpak cah cilik kon nuntun. Terus diwale, ya cuma sing numpak wis nuntun. Cah cilik ra sopan, bapake nuntun, enak-enak numpak khimah. Saya kira dibalena, tumpai kabeh. Ini masih tok tumpai wong loro. Terakhir dituntun kabeh. Lha aku masih tok dituntun wong loro. Wis keliru kabeh. Terus dari hakim yo sing ngene iku manusa cangkem. Iya. Ora iso kabeh. Lah ironise wong Islam santri iku rata-rata ya Mas. Umpama model-model sing setengah-setengah kampus terjebak pikiran sekuler kayak warisan model Zakari Musuh Hadil saya ini problem gak dianggap oh gak ada kesamaan gender enggak sadar apa kalau hibah itu lebih baik enggak mesti hibah problemnya ini mbak bagi rata tetap melucu saya 210 saya sitok karuan 2 LG dua toko sing sitok meneh duwe selek duwe mobil sing sitok kere bakul siomay kok padha 100.000 wong teriak kan mosok sing sugih yo 100.000 sing sugih ora usah bagi padahal cara fikih nek hae cek sugih cek melarat hae tetep hae lah nek sing sugih teriak malah lara songo wis diutang aku kabeh malah lara sing protes sugih malah lara sampean wong bakul siomay nek kontele itu kok ora sugih habis barang nanti apa bel lorong sampean. Barang sing bagus semua takut iya ta? Iya lah malah lorong. Jadi hukum ora iso. Ora usah takokno sing apik piye, ora usah. Sing perlu apik pangeran, wis ora perlu apik nemen-nemen. Kenapa awale go dosa zaman Nabi Adam, itu sewarisan orang Kristen. Itu sewarisan. Soalnya bener Nabi Musa. Itu kan wonten Nabi Muhammad itu punya cerita ini tentang riwayat hadis soal Nabi Musa pas ketemu Nabi Adam. Nabi Muhammad kan cerita aku pas Mi'raj ketemu Nabi Musa, Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad, si wani bantah Nabi Adam, Nabi Musa. Gara-gara kamu yang dosa kita ini tidak di surga. Jadi antal ladzi akhrajanat minal jannati wasqaitan. Jadi cara Nabi Musa logikanya Nabi Musa antal ladzi akhrajanat minal jannati wasqaitan. Kamu adalah orang yang mengeluarkan manusia dari surga dan bikin celaka. Di mau ratusan Nabi Adam kita ratus warga terus ada pikiran Nabi Musa. Mereka harus go problem tadi Nabi Adam dianggap pembawa apa problem. Nabi Adam mau sepuh ya ngalah. Nggak ada sah protes buat pangeran. Jadi cara Nabi Adam ini harus kersane pangeran protes buat pangeran gue. Karena guys deh mau hukum logika itu rusak kabeh itu kali kemarin.
Kowe melarat sebab ora kerja kok piye? Tetep sebab utama bapak kere kan. Mboten sebab ora kerja. Anak Soeharto ora kerja lah sugih. Pokoknya inti kita melarat tetap salah orang tua kita kan. Wis bayangno, watam piye ya kurang apa nih? Mergo kula ora kerja, ora kerja lah kan anak sugih diwarisi sak miliar tetep sugih kan. Dan nak nuruti nyalano mesti salah kita melarat kok. Bapak kita kok gak warisi sak miliar. Iya. Nak nuruti logika kan hukum ora karu-karuan, nganggur urung segalanya. Nganggur lah kan anak sugih bergedung. Sekarang dikonco lek mundur paling gak terima. Nah dene anggap bersubuh kan turu. Nak diloroi. Wong kok nganggur. Cangkemmu nganggur. Dunya ora adil jare. Lah piye? Nak wong sugih turu jare ra nganggur. Kok dekne turu tokone buka. Aku kere turu jare nganggur. Ora ngajar. Dene gak mau di Madisa. Dikandani wong gak mau. Tata ke gue boleh batu dah. Podo turu sisi tak darah nyerang nganggur. Sisi tak darah ini nganggur kan gak adil hukum manusia. Cangkem bujur. Jadi intinya ketika kita tidak pakai hukum Quran karena janggal, apa hukumnya manusia terus orang janggal, lu janggal. Mengenai santri harus cilik hati. Nah, wong-wong sekuler, wong orientalis, model-model gerakan Islam sing darane apa Mas Bro? Hukum lidzakari mislu insan itu beda dengan semangat gender feminisme. Padahal itu tadi memang saat kita nggak pakai hukum lidzakari mislu insan, apa ada hukum lebih baik? Itu contoh wow, ketika sampai hibah tuh hadiah. Bisa jajal dari karo mantu dunyane piro, anake piro, nah iso adil. Mesti di antara anaknya orang sudah dimantu yang suka, orang sing sedengan, roto terperadil, belum masa lalu sosialnya, orang sing dibiayai sampai kuliah, otomatis biaya lebih tinggi, orang sing belum tahu dibiayai, belum. Kalau dirunut semua kan bagian jadi tidak jelas, misalnya, pas bagian diungkap, pas kuliah serah wujud dua entah, padahal diler-liar sering tahu kuliah protes. Aku ora tau kuliah, ini untuk luwe akeh, minggu kuliah per wulane dhisik piro. Malah repot sampe dihitung total dengan segala masa lalu. Paham ya? Jadi ketika kita tidak pakai nasibah mafruḍah, jadi cara Allah istilahnya apa nasibah? Jadi bagian itu harus sudah dipastikan. Anut hukmu wa. Karena apa saat kita anut hukmul basar, marah nasibah mafruḍah, subjektivitasnya tinggi, sepihak itu subjektivitas. Malah ora mafruḍah, paham ya? Wa idza hadara nalikane teko al-qismata ing bagian. Nalikane nekani al-qismata ing bagian sapa ulul qurba, sapa wong sing duweni kerabat. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba. Wal yatama lan pira-pira yatim. Nggih kurang iki keliru, wal yatama iki urung. Sampeyan urung kurang to? Ada man. Yo kita mergo pira 2000 untuk telur. Wal yatama lan pira-pira yatim, wal masakin lan pira-pira miskin farzuku. Monggo ngrezekeni sira gum ing yatama minhu saking miras. Makul lan ngucap sira kabeh lan maring kabeh mau wis pokoke yatama masakin kawalan kelan pengucapan ma'rufan kang apik. Bi anta taziru ilahi. Wal yasalan wedya sapa alladzina sapa ngakeh. Wal yasalan wedya sapa alladzina wong akeh ini khitab utawa amar. El yakhaf tegese supaya wedi. Sapa alladzina wong akeh laut taroku meninggal sapa alladzina min khalfihim saking sakwise alladzina. Hendaknya semua orang itu takut. Nak ndekne sampeyan ninggalno dzurriatan ing dzurriyah diafan kang apes-apes. Jadi paham ya, zaman kita hidup ini harus sudah menyiapkan diri supaya orang duwe dzurriatan diafan. Khaufu kang kuwatir sapa alladzina alaihim ngatasi dzurriatan diafan bidia kan kesio-sio. Jadi urip ono perhitungane lah ngene cara sarane. Tawakal ngeten lho, tawakal nek ono perhitungane iku jenenge tawakal. Ora ono perhitungane ora tawakal ngawur nekat. Mulai zaman Nabi Adam nganti Nabi Muhammad jenenge perang ya nggo panah. Ya ono strategi misalnya kon ning dhuwur dan itu tidak mengurangi tawakal Pak Baromanto. Tetap Nabi tawakal tapi aturan standar tetap dipakai. Misalnya perang ya nggo pedang, ya nggo panah. Ya ono strategi. Terus plus tawakal. Ya padha urip yo ngono Mustofa. Ono aturan standar minimal. Dijenenge wong tuwa yo ngekeki anak bojo, yo marisi. Cukup sak mlakune klunak ngerti-ngerti opo problem sosial ora ono iku rasane ate opo.
Jadi cara syariat Allah hendaknya semua orang khawatir kalau nanti meninggalkan dzurriatan di'afan khofa alaihi. Misalnya jenengan tanglet kula, lah kula mun takdir melarat Gus, piye supaya anak kula boten dzurriatan di'afan. Iku sakjane gampang kan komandan. Kula niku nggih nate melarat, bapak kula nggih nate melarat, tapi nate tok akhire sugih. Niku ngene Mas perjalanan. Kon diajari ngeten, misalnya kula didik 1.000. Kalau saya pulang ke Rembang pakai mobil, nyewa mobil, kan duit ora ana ajine, selain gue tuku bensin, gue nyewa mobil. Intinya malah jadi kiri, numpak mobil tapi jadi kiri, gue mikir bensin, mikir nyewa. Padahal kalau saya ngebis, itu menjadi kaya, karena saya kalau ngebis itu paling hanya butuh uang 30.000, berarti selisih 70. PD, artinya PD yang mesti susu misalnya tenggalan kepengen ngamal, bisa ngamal jadi susu gitu bolak. Nah sebetulnya orang miskin umat Islam harus kayak itu. Saat miskin itu punya standar begitu. Misalnya ini tuh ya, gue melarat, nak melarat, melarat misalnya. Misalnya apa? Melarat 1 bulan misalnya di penghasilan rata-rata misalnya 40.000. 40.000 banyak ketok sidik. Cukup no piera cukup. Tapi beda Armanto, misalnya sampai kayak wong kuno, sepenting butuh kono beras. Gue di duit saulan 1.000, butuh kono beras tetap ketok lagi. Jadi untuk 30 gitu. Dan dengan punya beras itu paling enggak kita menghilangkan tragedi minimal, yaitu kelaparan. Mulane wong kuno melarat-melarat tetep beras. Mulane kula sering ngomong ngebalik karo Manto, kearifan kultural, kearifan lokal kita ini sudah kita hilangkan. Akhirnya jadi tragedi, paham sobat? Misalnya sak bulan penghasilan 100 nomor sithik ya. Tapi umpama 100.000